Gaz Norvux et Jean-Luc Émile. C'est à vous, messieurs. Bonsoir. Bonsoir Tia, bonsoir à tous, bonsoir à tous les auditeurs et internautes qui nous suivent en ce moment. Le Premier ministre pou adres li à la nation dan enn ti moman pou li fer par d'enn inportan mesaz. Alor, Jean-Luc Émile, la question est sur toutes les lèvres. Eski le Premier ministre pou anons enn complete lockdown? Oui, compte tenu de la situation, donc, qui est devant nous. Donc, Bonsoir. Voilà, nou ekout le Premier ministre. Mo bann ser konpatriot, bonswar. Aler kot mo pe koz avek ou, nou finn ariv a 42 ka pozitif e malerezman, kouma zot kone, nou finn ena de dese. Depi koumansman, setadir merkredi dernie, nou finn met tou pasian lor klorokwinn ki finn donn bann bon rezilta preliminer ziska ler dan lemonn. Nou pe asire ki nou ena sa medikaman la e osi bann tes an kantite sifizan. Nou pe kontigne swiv tou devlopman siantifik konsernan sa nouvo maladi la dan lemonn. Dimans dernie, mo finn anons enn kouvrefe saniter, setadir bann dimoun pa pou gagn drwa sirkile, sof bann seki ena permi pou sertenn aktivite ki nou ti otorize. Nou ti osi donn bann konsign kler, an partikilie pou bann dimoun ki pe al aste zot bann provizion, e boukou dimoun finn swiv bann konsign. Me mo konstate ki dan boukou plas finn ena boukou indisiplinn ek iresponsabilite, sirtou dan sipermarse, laboutik ek boulanzri. Sa li bien grav, parski zot pe met zot lavi, lavi zot fami e tou lapopilasion an danze. Kouma nou tou kone, sel fason aret propagasion sa viris la, se evit tou kontak avek lezot. Mo napa kapav les enn sitiasion koumsa kontigne. Se pou sa ki mo'nn deside ki tou sipermarse, laboutik ek boulanzri pou ferme apartir zordi ziska mardi 31 mars. Lapolis pou veye ki sa desizion la respekte. Nou pa la pou sanksione, nou la pou protez zot. Mo konpran ki li pa enn sitiasion fasil e mo demann kooperasion tou dimoun dan enn moman kot nou lavi menase. Toulezour, mo pe swiv lasitiasion de pre e mo pou azir an fonksion de bann nouvo devlopman. Mo redir, lasitiasion li extrememan grav e tou dimoun bizin pran li oserye. Res ou lakaz e swiv tou nou bann konsign. Mo tenir a rasir zot ki gouvernman finn pran tou dispozision neseser pou konbat sa viris la e pou protez. Donc, cette importante annonce du Premier ministre, à partir de demain, tou bann sipermarse, laboutik, boulanzri pou ferme ziska le 31 mars. Jean-Luc Émile, Premier ministre dir li choke par liresponsabilite de bon nombre de Mauriciens. Liresponsabilite e lindisiplinn sirtou ki li dir note dan sipermarse, laboutik ek boulanzri. Bann dimoun pe kontigne sorti, mem ki ena donk enn konfinnman, mem ki ena kouvrefe, dimoun pe kontigne sorti. E donk, se pou sa rezon la ki pe bizin ferm partou. Donk, sipermarse, laboutik ferme ziska 31 mars. E deza, taler la, nou ti pe evok li enn pe pli boner, donk, la, sete latant de set desizion. Donk, eski pou ferme, parski nou finn trouv dimoun kontigne marse dan semin avek kom rezonnman ki fer ou deor, se parski mo pe al aste kiksoz sipermarse, mo pe al laboutik, et cetera. Donk, enn desizion ki pa san konsekans, le Premier ministre realize, se enn desizion difisil a pran, me pe fer li pou ferm li, parski ena dimoun ki pou dir ou, zot pa ankor gagn zot lapey, zot pa ankor aste komision, donk, pou bizin gete aster kouma pou fer pou ed, donk, sa bann dimoun la. Donk, me la desizion est claire ce soir, ki pa pou gagn drwa sorti pou al aste. Se enn fermtir pou enn semenn, mo panse la, Jean-Luc, la, preske la kazi totalite bann Morisien inn bizin omwin enn semenn komision. Amwin bann dimoun ki vreman pena le mwayin, parski se enn fermtir pou enn semenn. Li pa posib ki toulezour dimoun pe al met lake dan sipermarse. Donk la, mo panse avek tou sa kours ki zot inn fer la, dimoun bizin kapav ena omwin enn semenn komision dan zot lakaz, zot ena dekwa pou manze, bwar. Mintnan, li vre, kapav ena bann ka kot bann dimoun ki pankor gagn lape, zot vreman dan enn sitiasion vreman, vreman difisil. Me la, petet gouvernman bizin gete si kapav fer enn home delivery, livre enn food pack a bann dimoun ki vreman vilnerab. Sa, mo panse, e bann ONG dan deziem tan, li kapav. Bann ONG kapav pran le rele. Donk, taler la, Caritas dan nou lemision, ti pe dir ki zot pe atann zot permi pou zot kapav sirkile, pou kapav al kit manze kot bann dimoun. Petet la, pou bizin, donk, pli rapidman, donn a bann ONG, donk, lotorizasion sirkile pou kapav al kit petet bann fami vilnerab e ki ena bann zanfan sirtou, kapav gagn kelke soz, donk, a manze, sirtou pou pas sa enn semenn kot finn anons lafermtir, donk, de sipermarse, siperet, laboutik. Donk, apartir, donk, de se swar, apartir de mintnan, aler ki nou pe koze, e se ziska 31 mars. E bann farmasi pa tom ladan, farmasi, donk, pou res ouver. Donk, pa ena, donk, lanons, la pharmacie n'a pas été citée dan sa ka la, donk, nou pou bizin atann bann presizyon. Farmasi, se enn servis esansiel. Esansiel, donk, eski, donk, lezotorite pou desid osi par rapor a la farmasi? E nou konn bien, ena dimoun ki, e sirtou ki la, avek sanzman, donk, klimatik, dimoun pe koumans gagn ti lagrip, e dimoun, amwin grip, zot pe rie ver farmasi parski pa kapav al dan lopital, e donk la farmasi ena enn rol inportan a zwe. Eski sa desizion la pou etann? Nou pa kone, me nou bizin petet pou enn kominike sirman ki pou swiv, pou donn bann presizion par rapor a tou sa. Donk, bann farmasi, mo panse pa ladan, parski li enn servis esansiel, me mo panse pou ena enn er douvertir spesifik bien kler, pou bann farmasi. Epi le Premie Minis finn dir, nou ariv a 42 ka pozitif pou le COVID-19 e de dese. E le Premie Minis pe dir ki la sitiasion est très, très grave e mo pa kone si ou pe realiz li, depi se de, trwa dernie zour, tou bann manm di gouvernman ki pe intervenir, le medsin ki intervenir, pe rapel la gravite de la sitiasion e la sitiasion dan lakel nou retrouv nou, donk, o nivo di pei, avek bann ka ki pe konfirme, bann, donk, tes ki pe kontigne fer e le nonb de tes ki pe ogmante e le nonb de ka osi an paralel ki pe ogmante, contact tracing pe kontigne fer e pe trouv, donk, ankor lezot dimoun, donk, ki, donk, infekte. E an mem tan, se matin, nou finn tann Dokter Gujadhur finn dir ki ena bann nouvo tip de ka, bann dimoun ki pena okenn lien avek bann dimoun ki infekte, ki pe gagn li. Donk, se ankor enn lot preokipasion dezotorite, enn lot krint ki zot pe fer fas pou kapav konpran kouma sa bann dimoun la finn et infekte e desizion, e sirtou, donk, lamanier ki nou pe fer, nou pa pou fini rapel li, Nawaz. Donk, ankor enn fwa, pena okenn rezon pou sorti parski, donk, partou pou ferme, me osi bann reg de baz, bann abitid ki nou bizin fini koumans devlope, se lave lame regilierman, se proteze, gard, donk, sa social distancing la, donk lalimit de 1 met, sinon plis mem, donk, pou kapav evit enn kontaminasion. Vwala, mo rapel zot linformasion prinsipal pou bann dimoun ki pe pran lantenn alinstan. Le Premie Minis finn fek anons enn complete lockdown apartir de demin. Sipermarse, laboutik, boulanzri pou ferme. Donk, res dan ou lakaz, pa sorti. E sitiasion bien grav, nou ariv 42 ka de COVID-19 a Moris. Nou pou tenir zot informe de la sitiasion. Mersi Jean-Luc, mersi e bonswar. Bonswar.